السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma. S wayen i d-yeḍran, yeɛni, d tadyant, d l'événement, di Uweqqas, deg temnaḍt n tɣiwant n Bgayet, donc deg la wilaya de Bougie, donc la région n Uweqqas. Llan kra n leɛbad, belɛen abrid, belɛen abrid, yeɛni yal ṭumubil ara tɛeddi deg ubrid-nni, deg ubrid n Uweqqas. C'est une route nationale, elle est très importante, tettawi medden, lɣaci. Yal-it, par exemple, lḥemdulillah, mačči yeɛni d ass n le bac. Lukan yettwaɣleq ubrid-nni meskin, win yetteddu, par exemple, ar Ticci, wala yetteddu ad isɛeddi deg Ssuq Letnin, lukan terwi akteṛ temɛayt ay aytma. Msakit, yeɛni, yiwen ad s-iruḥ le bac complètement, ad s-truḥ une année, yeɛni, ad s-ɣaṭen akk les efforts-nni, yeɛni, ayen inɛetter pendant aseggas, ɛla ǧal n kra lɛibad ɣelqen abrid. Yerna ay aytma, lukan nḥufet f ssebba ayɣer yettwaɣleq ubrid-ayi, wid, yeɛni, yesnuzayen ccrab, lxemr, ɛiyadan billah. Ɣelqen abrid-ayi, zeɛma ad insistin f lḥukuma, xcuf, yeɛni, wiyak iraɛ ubrid, iraɛ ubrid, allaɣ-nsen iraɛ, inḥaref ubrid-nsen, tenḥaref lfiṭra-nsen, bɣan, yeɛni, ad uɣalen ad snuzayen ccrab bla lmaḥel. Yeɛni, non seulement ur uɣin ara, yeɛni, les recommandations n l'OMS, n la santé, l'organisme, yeɛni, mondial de la santé, u zid bezyada ay aytma, ur tbiɛen ara les recommandations politiques, stratégiques n tmurt-nneɣ vis-à-vis le coronavirus. Yeɛni, heddren-as ifassen n ccrab-ayi. Yeɛni, tura, lukan ad neqqel ar wawal-ayi, tura ad ssenzen, ad uɣalen ar uxeddim-ayi n ussenz n ccrab. Est-ce que d les vitamines, yeɛni, s wacu ara ad teččet lɛibad? Ad teččet, yeɛni, s lehlakat. Tura mačči d nekk ara d-ihedṛen. Ad nuɣal ar le côté scientifique, en l'occurrence, le côté médical. D acu ixeddem ccrab ay aytma? Yeɛni, bac ad nẓer lɛibad-ayi yettinsistin, est-ce que ttinsistin f lxir wala ttinsistin f ccer? Lukan ad nuɣal ar la médecine, la médecine correcte, bien sûr, hein. D acu i thedder? Thedder-ak-d l'alcool, elle est responsable de plusieurs cancers. Bezzaf n les cancers i d-ixeddem ccrab-ayi, lxemr, ɛiyadan billah. Ixeddem le cancer n uqemmuc, le cancer n l'œsophage, le cancer n la gorge, ixeddem le cancer du foie, la cirrhose, l'hépatite virale chronique, ixeddem daɣen les troubles psychiques, am l'anxiété, la dépression, l'irritabilité, ixeddem bezzaf n waṭṭanen, bezzaf n lehlakat ixeddem ay aytma. Ixeddem daɣen les troubles daɣen cardiovasculaires. Ad k-iwet almi d ayen d wul-ik. D acu i k-ixeddem ccrab-ayi? Aṭas n lehlakat. Deg asmi ara tkumansiḍ deg uqerruy-ik almi d ayen tefden uqerruy-ik, ccrab-ayi ur ittaǧǧa ara lḥaǧa deg lǧism-ik tranquille. Ccrab-ayi d ssem, yeɛni, pour le corps humain. Ittawi deg ubrid n lmut lbaṭi, lmut yiwi-k, yiwi-t ar ɣur-s. Ad k-issekreh lḥayat-ik. Wali tura deg le côté médical. D acu kan ay aytma, tura llan kra zeɛma les journalistes, kra les hypocrites, kra akka i ikecmen deg lɛawlama, xeddmen la publicité akka, surtout deg tmura ikafriwen ayna n l'Europe, Marikan, ad k-d-inin awaz yes kra n leḥwayeǧ sont bénéfiques. Iwacu wa tenwim Rebbi lɛalamin daɣen ur d-yenni ara daɣen belli zzi-s leḥwayeǧ bénéfiques? Imala ad kent-qqareɣ awal n Rebbi subḥanu ad t-nefru din. Yenna-d Rebbi lɛalamin di wawal-is Lqur'an Lkarim, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: يسألونك عن الخمر والميسر. يسألونك, steqsayen-ik-id, عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير, zzi-s llatem d ameqqran. Ad k-d-yawi ṭṭalaq, akbar nisba n ṭṭalaq di tmurt-nneɣ, di tmura n le monde entier, kan ssebba-ines d ccrab. Ad d-ikcem ad iwet tameṭṭut-is, ad tt-ijifli, ittawi-d les traumatismes i lwacul, ittḥerrif lwacul di leqraya, lwacul ils arrivent pas à se concentrer, ad ruḥen ar lǧameɛ, ar uɣerbaz. Wallahi lɛali lɛaḍim, mačči d limam i lliɣ, je suis un enseignant. Zik akka-yi, ça m'est arrivé, xedmeɣ le bénévolat deg l'association, kecmeɣ-d lwacul d imeẓyanen, xedmeɣ deg les écoles privées, xedmeɣ deg les écoles étatiques, seqraɣ, lḥemdulillah, je suis un enseignant, xedmeɣ daɣen ayen nniḍen, nekki, je suis quelqu'un de polyvalent. qqareɣ bzaf les diplômes, ẓriɣ daɣen akka ɛeddaɣ-d akka bzaf les expériences deg lḥayat-inu, nɛawen-d, yeɛni tura akka ad d-kmunsiɣ deg uḥric n l'enseignement, llant akka les catégories asmi ara nesteqsi, heddren-ak, wallahi lɛali lɛaḍim, l'enfance-nneɣ, ar baba i yettɛafas akka aqerruy-nneɣ, wa s-heddreɣ zdaxel uqerruy, zdaxel wul-iw akka, lḥemdulillah, posiɣ-as la question iman-is, mačči devant les autres, iwacu bac yeɛni asmi ara yi-d-ixdem le feedback, ur ijruḥ ara iman-is zdat n lɛibad nniḍen. Iba l'alcool-ayina tɛellmem acḥal n lwacul, acḥal n teqcicin, asmi ara yi-d-heddren, baba-tsen yettɛafas akka aqerruy-nsen ar lqaɛa, asmi ara d-ikcem akken d asekran, ur yezmir même pas ad hen-issuden akka, ad hen-issuden, ad hen-iɛebber, asmi d ameẓyan ad yettaṭṭaf yid-sen, ccɣel dima yeɣɣar ɣer leḥwayeǧ-ayina, lxemr, ɛiyadan billah, les conduites addictives, lxemr ixeddem la destruction des neurones, ad d-kemmleɣ awal n Ṛebbi subḥanahu. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Yenna-d Ṛebbi deg-s lmanafiɛ. Lmanfaɛa d acu-tt? Madam yemmug-d s tẓurin. Autant en manger, ččen tiẓurin, yiwen ur ken-d-yenna ḥram. Ččen tiẓurin, u tinim-d besmellah, tinim-d lḥemdulillah di taggara. Yaw tiẓurin d lɛali-sent, madam yemmug-d s tẓurin. C'est normal qu'il aura des bienfaits. Mi d acu Ṛebbi lɛalamin, awal-ines iwzen-it s waṭas. Amek i ken-d-yenna? وإثم, akken i tettkemmil l'aya, bon, قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهم ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Yeɛni d lɛali, leɛbad ad ttxemmimen akka, yeɛni di layat, yeɛni di wawal n Ṛebbi lɛalamin, yeɛni di leṣlaḥ, d les bienfaits. Ya subḥan Allah, ad truḥeḍ ad tawiḍ-d quelques vitamines, alors que tzemreḍ ad teččeḍ d les fruits directement, tečč lbanan, tečč tiẓurin-nni yakan, iwacu ad truḥeḍ ad teččeḍ, yeɛni deg l'alcool, anda yella l'éthanol, en plus dans d'autres, les produits cancérigènes et toxiques. Ayɣer ad truḥeḍ ad tsellkeḍ iman-ik? Ini-k-d Ṛebbi, وإثمهما أكبر من نفعهم. Yeɛni ad tawiḍ d lmeḍra d tameqqrant. Iɛǧeb-ak comme un jus? Illa les jus, lxir Ṛebbi yella. Ruḥ ur Punch, ruḥ ur Ṣṣumam, ur ayen i k-iɛeǧben d les marques. Llan acḥal d les jus. Ur k-iɛǧib ara le jus, ruḥ ad tawiḍ la limonade. Illa la limonade, lḥemdulillah. Ur ssexlaṭ mara. Ur ssexlaṭ mara deg ayen yellan d leḥram. Jamais k-d-yini Ṛebbi tella lḥaǧa d leḥram, alammi d ayen Ṛebbi iḥubb-ik fell-as. Lmeɛna-is iḥubb-ik Ṛebbi bac ur k-txeddem ara lmeḍra di lḥayat-inek, deg lḥayat-inek liǧtimaɛiyya, deg lḥayat-inek liqtiṣadiyya, adrim. Ad teṭɛemt lɛibad, heddren-ak, wellah ma zemreɣ ad ruḥeɣ ad d-sɣeɣ i stilwa i dderya-w. Ccrab-ayi iqeṭɛi ad ruḥeɣ ad d-sɣeɣ, yeɛni i dderya-w, ladawat lmadrasiyya, ayen akka, ihedder-ak nekkini, dima yettpusi ccrab-ayi, ad ruḥeɣ ad t-id-sɣeɣ. Bac ad tɛelmem belli aṭas n lwacul ɛanen deg yiɣerbazen, di leǧwameɛ. Wallahi lɛali lɛaḍim, ccrab-ayi d taqerɛunt d tameẓyant, am la cigarette d tameẓyant, yeɛni c'est pour ça isem-is lidman, yeɛni à l'oblige, yeɛni le consommateur ad iruḥ ad iṣerref idrimen-is di leḥram, ur n-ittṣerrif ara deg les fruits, ur n-ittṣerrif ara di teḥlalt, ur n-ittṣerrif ara di dderya-s. Ay aytma, lɛibad iruḥen sekren abrid. Yerna bac ad ken-d-hedreɣ, il y a un excellent témoin. Deg le témoignage i yellan, yeɛni sur les lieux, tella-d yiwet n l'ambulance n l'association Tudert. C'est une association médicale, je crois, Amizour, ɛla kulli ḥal ssneɣ-iten mliḥ, ma ca Allah, yeɛni d lɛibad ineccṭen, Tudert-ayi tessawaḍ imuḍinen. Amuḍin yella dinna, yenṭer s waṭas, ruḥen bɣan ad t-awin ɣer Sṭif. Ɛeddan-d uṭan-d waḥid Amizour, mi d-leḥqen ar Uweqqas, nnan-as nekkni c'est une ambulance. Nesɛa la priorité ara nɛeddi. Nnan-as wid yesnuzuyen ccrab dinna, nekkni ala, ur nesɛedday. Winna qrib ad imten, winna ur iqriben ara ad imten. Yiwen ur yettɛedday, ur yettɛedday, la deg ssin ar daya, la deg ssin ar daya. Qqnen iberdan-nni s yiblaḍen, s lexyuḍ. Ččuren ddeɛwa dinna ay aytma, dayma ad tɛelmem belli lxemr, asmi ara ken-ixdem lhadayan, même la goutte, une seule goutte n ccrab txeddem la destruction les neurones, tessehlak-awen lxalaya-nwen, tekkat-ikum ar leɛḍam, tekkat un peu partout deg lǧism-nwen ay aytma. Xeẓẓrem lɛibad-ayi anda i leḥqen. Lɛibad di tmura, ilaq ad nsel, nejmeɛ-n lɛulama, nejmeɛ-n des médecins, nejmeɛ-n des enseignants, des chercheurs, nejmeɛ-n des biologistes, nejmeɛ-n des astronautes, des astrophysiciens. Nekni mi nejmeɛ-n deg iberdan-nneɣ, nejmaɛen-aɣ-d wid yebɣan ad iselken cceɛb, wid yellan snuzayen lḥaǧa-nni yellan d ssebba, nisbat ṭṭalaq tettali cak aseggas di tmurt-nneɣ. Ṭṭalaq ixdem lḥala. Iwacu? Lhadayan fi lɛuqul, lɛaila ttrufant ar iman-nsent, anta tikk deg lmacakil, dderya trumatizi, ɛla ǧal wacu? Ɛla ǧal lxemr, ɛla ǧal n ccrab-ayi. U bac ad kent-id-hedreɣ, aql armi d yettwali ikafriwen deg le monde entier, am Marikan, la première cause, les accidents des véhicules, les accidents routiers, tɛelmem belli c'est l'alcool. Tɛelmem deg la Venezuela, tɛelmem belli win ad ṭṭfen yesɛa un tout petit kan, un tout petit pourcentage aki n l'alcool deg idammen-is, ad ddmen lpirmi-ines, ad s-ttkuppin aki en lamelles, d les petits morceaux aki, ad s-t-gren zdaxel ufenǧal, ad s-xemmsen, ad s-t-fken ad isew, ad teẓrem lɛibad qqlen xeṭṭan ccrab. Ladɣa en pleine conduite. Ad teẓrem timura ad d-ileḥqent. Nekni, Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi yenna-yawen 70 ǧelda, ad teffɣem d aɛerrab, xaṭi l'extrémisme, xaṭi, xaṭi. Ya weddi, awal n Rebbi subḥanahu, yenna-yawen d ḥram, ḥram ay aytma. Xṭukum, eǧǧem amuḍin ad ilḥeq ar umkan-is. Xṭukum, ur lliɣ ara d limam, nekki, naɛun, je suis un enseignant, nekki, ɛmara, semmim-iyi mufakkir muṣliḥ, semmim-iyi d amdan am lɛibad nniḍen, ilaq ad d-fkeɣ tikti-inu, ilaq ad d-fkeɣ awal-inu di tmetti n Lezzayer, deg temnaḍt n Uqas, ilaq ad sensibiliziɣ les gens, balak ad teqqel ad teḍru deg Bni Ksila, balak ad teḍru deg Sidi Ɛic, balak ad teḍru deg Tizi Wezzu, un peu partout dans le monde entier, ilaq nekki ad d-fkeɣ awal-inu, ad t-id-fkeɣ s teqbaylit, madam teḍra di Leqbayel. Iba ad d-fkeɣ awal-inu s teqbaylit, ay aytma, ad ken-d-ihdu Rebbi subḥanahu, ncallah. U lɛibad-nni daɣen ad iqqimen ad ittferrijen. Ya weddi, mačči d ssilk ad teqqimeḍ ad tettferrijeḍ dinna. La'imma asmi ad xeddmen ddurus, lɛibad ur ḥeddren ara. Asmi ad d-asen les médecins, les conférences, ula d-asen lmacayix, ula d-asen les scientifiques, ula d-asen les biologistes, ula les nutritionnistes, ula ẓriɣ ara menhu. Ttasen-d ɣir takemmict, d tameẓyant, rebɛa, xemsa, 10. Par contre, asmi ara ad asen, yeɛni, lɛibad sekren, snuzayen ccrab, allaɣ-nsen iruḥ zi-sen, ḥerfen ɛla fiṭrat ddin lislam lḥanif, ad tafeḍ luluf n lɛibad nnejmaɛen-asen dinna, u ad xeddmen akka iqerruy-nsen, wah, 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 ad qqimen ad dewren, ad qqimen ad ttqerɛijen, ur ttqerɛij ara, idfeɛ billati hiya aḥsan, ɛeyyeḍ di la gendarmerie, ɛeyyeḍ di la police, idfeɛ billati hiya aḥsan, ur k-d-nniɣ ara gar ad tennaɣeḍ, mais kkes l'ada ɛani ṭṭariq, aḍɛef liman, aḍɛef liman, imaṭat l'ada ɛani ṭṭuruqat, ur ttbeddid ara deg yiberdan bla lmeɛna, ur ɣelleq ara abrid ɣef wayetma-k, eǧǧ lɛibad ad ddun, balak yiwet qrib ad taru. Ya subḥan Allah, as yemmet lbibi-ines daxel uɛebbuḍ-is. Wayi c'est un cancéreux, yerna le président-nni waḥid, l'infirmier-nni waḥid, bu l'ambulance-nni heddren-as, heddren-as le dimanche d'avril, nnan-as c'est une ambulance tesɛa la priorité. Ay aytma, wallahi lɛali lɛaḍim, ad nelḥeq yeɛni ar yiwet, ar kra n les périodes. Taɛraft Marikan, uqbel ad tt-ḥekmen akka i tura les satanistes, ɛebbadin cciṭan-ayi akit, illa yiwen lawan anda, yeɛni, les scientifiques sɛan awal, sɛan awal, fkan-d awal-ines, xedmen menɛ lxemr, menɛ bayɛ lxemr, ḥeml lxemr, teṣdir lxemr, waḥid, ata seg l'État, l'État nitnin, donc, deg l'imara, l'imara nitnin, deg 1920 alammi d 1933, nutni qeṭɛen ccrab, yeɛni ad yenz, ad yeddu di tmurt-nsen. U bac ad tɛelmem menhu i le grand trafic n lxemr i yettwaɣen tamurt n Marikan d Al Capone. Waḥid wi akken yebɣan ad irivalizin did-s akit. Bac ad tɛelmem ay aytma, bac ad tɛelmem ay aytma belli lxemr-ayi ittawi-d lmeḍerra i lmujtamaɛat. Bac ad tɛelmem belli nḥerfent lmujtamaɛat almend n ccrab, almend n ṭṭlam, almend n lweswas lxennas, imi ur tbiɛen ara abrid n tafat, abrid n Rebbi sebḥanu. Ilaq lɛibad ad ddun deg ubrid n tafat, abrid n Rebbi sebḥanu. Inna-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ur yeɣliṭ ara Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam daɣen mi d-yenna: الخمر أم الخبائث, ittawi-d kullec, même يدفع الإنسان إلى الزنا. U d acu i d-ihedder Rebbi lɛalamin daɣen di Lqur'an Lkarim: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ad tt-tafem deg surat Al-Isra, laya 32. U yerna-d daɣen lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yekteb Abu Dawud deg Ssunan-ines, عن أبي هريرة, belli yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: إذا زنى الزاني خرج منه الإيمان فكان كالظلة، فإذا انقلع رجع إليه الإيمان. Akken yiwen, yeɛni, yekcem di zzina, ad s-yeffeɣ liman-ines, ad s-yeffeɣ. Alammi d ayen yeǧǧa zzina-ayi, ad yettuɣal liman-ines cwiṭ cwiṭ ɣer ɣur-s. Ihi ay aytma, xṭukum, xṭukum, xṭukum deg leḥwayeǧ deg acu iḥerrem Ṛebbi lɛalamin. L'État, ilaq ad tɛeyṭem i ddula, ɛeyṭem i ccurṭa, ɛeyṭem i la gendarmerie, i wakken, yeɛni, winna, mačči ad teqqimem ad tettferriǧem, ad tettfutugrafiyem, u ad theddrem, ur ẓriɣ ara, gar-awen. Il faut ad nettaḥdet, yeɛni, pour la bonne cause, ad txeẓrem lḥaǧa i facu yettdafaɛen. Lukan neẓra belli msakit ttwaḍelmen, lukan ttwaḍelmen, lukan ǧǧan amuḍin ad iɛeddi. Nuni nnan ur ǧǧan yiwen meskin qrib ad yemmet, yiwen, yeɛni, yessufri, c'est un cancer, yesɛa amraḍ n ssaraṭan, ɛiyadan billah. Ad kfuɣ awal-iw s leqder-ayi, yeɛni, deg ayen i d-nniɣ. J'espère bien belli tfehmem-iyi, ad d-yawi Rebbi lxir d leṣlaḥ, ncallah, i tmurt-nneɣ. Nessaram-awen, yeɛni, tudert n liser d talwit, ncallah. Ad d-yehdu Rebbi lumma-nneɣ ɣer ddin n tafat, ddin anda i d-nnan lejdud-nneɣ, ddin, ddin, kullec atan din. Wellah ar ay aytma, wellah, wellah, wellah. A lukan ntabaɛ tajaddit-nneɣ uqbel n Fransa, acu Fransa tessekcem-aɣ-d ccbuhat. Uqbel n Fransa, wellah, a lukan neqleɛ had lḥaḍarat. Leqbayel-nneɣ, Ṭariq bnu Ziyad, من أكبر فتاح الأندلس. D amaziɣ, nxencla ay aytma, Leqbayel-nneɣ, yeɛni, ddan di lislam, ddin, ddin, kullec atan din. Ur la, ttaqafa-nneɣ tebna ɣef ddin n lislam, nekni Leqbayel d inselmen deg iẓuran. Ilaq ay aytma ad neddut deg ubrid n tjaddit, ad nemmager d imaziɣen, mačči d imaziɣen-nni akken tebɣa Fransa, d imaziɣen akken bɣan lejdud-nneɣ. Akken i d-yenna Rebbi sebḥanu: ولا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi sebḥanu, ar timlilit ay aytma.